Doa ini dibaca ketika pusing, demam, batuk, masuk angin, dan sakit ringan lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina fi kitab Ibnu Sunni. Kami telah meriwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum, beliau mengajarkan mereka, minal auja'i kulliha, cara untuk mengobati, menyembuhkan segala penyakit, wa minal humma, dan dari demam, ayakula, agar mengucapkan bismillahil kabir, na'udzu billahil azim min syarri irqin nar wa min syarri harrin nar. Dengan nama Allah yang maha besar, aku berlindung kepada Allah yang maha agung dari keburukan luka yang mengeluarkan darah dan dari keburukan panasnya neraka. Wa yambagi ayaqra'a ala nafsihi al-fatihata, dan seseorang yang sedang sakit semestinya agar membaca surah Al-Fatihah untuk dirinya sendiri. Wa qul huwallahu ahad, dan surah Al-Ikhlas, wal muawwidataini, dan surah Al-Falaq dan An-Nas, wa yanfusa fi yadayhi, dan meniup kedua tangannya, kama sabaqo bayanuhu, sebagaimana penjelasan yang terdahulu, wa ayad'uwa bidu'ail karbi, dan berdoa dengan doa ketika dalam kesulitan, alladzi qaddamnahu, sebagaimana yang telah kami sebutkan. Wallahu a'lam bishawab.